Aprangsi kardom panci riglo kardom non bertatan panci abang pi nili sami antina tron pi non ali tum bertang tan pen arji Pini nilitum ledak press meet kang ni nangkok alam thia bangke nilitum ba 91 LP teacher setum 12 months lo salary kilong le det alama bangke nilitum SIO bang non puanta chunun ilang kiklem tang kaduka we 18 months lo chiklo joner keplo kiklem sitami pini arni antami nang chun pion ne det athesi pini bangke nilitum kisung pen hajok sila dak press meeting ni nangkok lo nilitum aphan appointment nagi pilake 15 April 2022 CM Sir Dr. Himanto Biswa Sarma alangli wang sinilitum aphan appointment bang nang pilo lapendeta phi nilitum duty che join lo so phi chiklo jon truck provisional salary bang ke nilitum longlo lapendeta phi bang ke nilitum non pu anta salary bang ke long le detlo total ke ningkani si pleng atlo so chiklo pen ke ama sinilitum duty ke klema bang tami pena asik seklo ke dam nang ke nilitum arni wang ta nilitum dam lo pini sitami nilitum duty che klem tang et pen sinon la dang nang kang ni lo lapen ke nilitum labang so kasik saksi nilit kanang tiga dam nang tarni wang lo online attendance tambe nilitum arni wang si kachipi nang lo la si kedam ke wang ta Halloween dum ta do la pen ke la kedam ke wang affair abharans tambe nilitum avediat tilo kachurami anda churam thailo kachurama thayan ta non bang ke avediat lo la pen ke hem along family si tambe kachilang ta pena nilitum sung lo kisukyon ele do pusami chilang mo vediat lo nilitum bang ke lasi nona bang nilitum la dak nang litum aphanang chophanang koklo nang hang nang koklo nilitum akisung alam kachithani ala aphansi lasi lanar ni penta nilitum bang ke akam chun pobon pusi inghong bom ning chi thepen si do bom lo sitami pini arni antame akama bang nang chun pipe det athesi pini la bang so press mita bang nilitum ini nang koklo lasi nang litum media hoi pe nilitum kachuning rikang tunga bang ke Karbiang Long Autonomous Council CM Sir Dr. Tuliram Ronghang nilitum meter prabjin pe nagi soft pia phan nilitum labang SIU approval labang prabjin pe nagi palong pia phan nilitum phan nang chera pivek thana Seri long ma regular long ko putin kok ma bank mental lunch and cry lo kisuman tumke gari ki choen tum tado lalo lasi ala hai bank tumke bang nilitum salary long lip nang chini dun la tumke lang tumke lasi la tum han ke ko sonman nilitum ke endam ke joy son thot ke joy wala tungi hodai ta achiklo choklo apor choklo pute alang litum ke alang litum han ke litum chipi dam vek nang non son aningkan salary long lip te la hai bank tum han litum ko son la chipi dam ke bank tum ke alang tum kam lo jai la tum ke achiklo choklo pute nang che hang vek la so nang che hang long litum han hodai ta bank pen phun nang call kisuman tum han ke lason ke thel ta dolo je legal notice nang lepo nang letu maningkan EMI CPP ke kisuman hang ke gari finance pen ke entum han ke gari nang endat pokuta bang dolo lasi ni litum kisung tactic lo lasi ni la media through di pen request nang tum ke nang litum ni litum la 191 teachers atum kisung alam bang la ke the giding atum han nang pale pidam te